Саха норуотун түҥ былыргы оһуорун-мандарын хомуйан, түмэн, уруһуйдаан, сурукка-бичиккэ киллэрэн, саха культурата сайдарын туһугар олоҕун анаабыт, биһиги бары киэн туттар ытык киһибит Борис Федорович Мандар Уус өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн ис сүрэхтэн сүгүрүйэн туран Чурапчы улууһун норуотун маастардарын көмүс тарбахта иистэнньэҥнэрин ааттарыттан истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Эн саха саарына ылыммыт соруккун толороору дьону түмэ тардаҥҥын, баҕа санааҕын толороҥҥун, туос моҕол ураһана туруору тиирэ тардаҥҥын, кэрэмэн кэрэтин барытын ситэрэн-хоторон, норуоккар, кэнчээри ыччаккар үйэлэртэн үйэлэргэ хаалар кэхтибэт кэрэни бэлэхтээтин. Биһиги бары илэ харахпытын көрдүбүт, эт кулгаахпытын иһиттибит. Ытык Таатта сирин талааннаах үлэһит дьоно үтүөнү, кэрэни кэрэхсиир, сэҥээрэр, сатаан ситэрэн оҥорор Баайаҕа нэһилиэгин олохтоохторо бары ылсан, бары биир дьыала иһин түмүстэххэ, баҕа санаа уһуннахха, кыаллыы да суоҕу кыайыахха, оҥоруохха сөбүн көрдөрдүгүт. Биһиги эйигинэн киэн туттабыт, холобур оҥостобут, сүгүрүйэбит. Уонна бу сүдү үйэлээх тутууга туос моҕол ураһа тутуутугар биһиги, чурапчылар, эмиэ сэмэй кылааппытын киллэрсибиппититтэн астынабыт, үөрэбит. Бу үлэбитин саҕалыырбытыгар Борис Федорович көҕүлээһининэн республика туосчуттара ахсыа буолан Санкт-Петербурга хас да сыллааҕыта Чурапчы Төлөйүттэн барбыт туос ураһа фрагменнарын көрөн үөрэтэн кэлбиппит. Дьэ кырдьык, киһи сөҕөр үлэлэр этэ. 200 сыл анараа өттүгэр тигиллибит диэтэххэ, билиҥҥээҥҥэ дылы улаханнык эргэрбэккэ сыталлара киһини сөхтөрбүтэ. Төһө да өбүгэлэрбит алаастарынаан бүгэн олордоллор, саха дьахталлара мындыр өйдөрө, уран тарбахтаахтара, сииктэрэ-уостара сиппитэ-хоппута көрөргө олус сиэдэрэй этэ. Ону таһынан Борис Федорович 70 сааһынан юбилейынан республикаҕа Моҕол ураһа тутуутугар аналлаах семинарга сылдьыбыппыт. Уус Алдаҥҥа буолбут семинарга Бээрийэҕэ эмиэ бара сылдьыбыппыт. Ол кэнниттэн бэйэбит да улууспутугар Чурапчыга икки төгүл семинар, Мэҥэ Хаҥаласка Олоҥхо дьиэтигэр эмиэ семинар уонна бэйэм кыргыттарбын Муҥудай Күбэйэ түмсүүлэрин көмөлөһүннэрэн маастар-кылаастары ыытан дьон-сэргэ сэҥээриитин ылбыппыт. Бэйэм туспунан кылгастык билиһиннэрдэххэ, мин тоҕуһун сыллартан оскуолаҕа сүүрбэччэ сыл Тошана диэн кружокка оҕолору туостан иһити тигиигэ дьарыктаабытым. Бастаан үлэлиирбэр Носов альбом кинигэтинэн сирдэтэн уонна төрөппүттэрбит үөрүйэхтэригэр тирэнэн үлэбин саҕалаабытым. Онтон Борис Федорович «Орнаменнар» диэн кинигэтин буламмын үлэбэр туһаммытым. Онтон «Саха туоһа» диэн альбом кинигэтэ тахсан, олох настольнай кинигэлэрин булбута. Мин эрэ буолуо да, айар куттаах дьон бары Борис Федорович кинигэлэринэн сирдэтэн, умнуллан эрэр норуот дьарыктарын, үгэстэрин туоска, тимиргэ, көмүскэ, таҥаска-сапка тилиннэрдилэр, тас дойдуларга тиийэ аатырдылар. Онон Борис Федорович бэйэтин норуотугар оҥорбут үтүөтэ туохха да кэмнэммэт. Убаастабыллаах Борис Федорович, Мандар Уус, өссө да норуотун туһугар этэҥҥэ сылдьаҥҥын үлэлии-хамсыы, айа-тута, сүбэ-ама буола сырыт. Тус олоххор, дьиэ кэргэҥҥэр дьолу, үтүөнү, кэрэни баҕарабыт.